Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha aka damang dainang parhaladu aka ama dot ina songonima nang sude naposo bulung dohot remaja nang dana sekolah minggu ni huriata namarlas ni roha di bagasan sadarion na di bagas godung sekolah mingguon dohot na di duru petahe horas ma dia musaluna hata ni debata na naeng manggohi lasni rohata patogu hapor syauta asa patibo pakirimota mamereng tujolu songon akka si huton Tuhata Yesus naung hehei ima na tersurat di Lukas 24 memukasian ayat sada sahat rodi ayat 12 songono do tersurat disi alai di hari parjolo dung hari Sabat Roma nasida macai sogot tu tanomani matat na husus na pinature nasida alai nunga digulang batui sian tanomani di dapot nasida jadi dung bongot dang jupang nasida bakeni Yesus. Jadi dinajut roha nasida marnidasa gabe jongjong ma di lambung nasida dua halak parabit na marlinang-linang alai mabiar maroha nasida jala uduk nasida manaili gawe ninna hala odeng matu nasida wasa luluam muna na mangolu diinganan ni akan mate dang disoni bana nunga dipahehe bana ingot hamu ma nahina tahon na itu hamu uju di Galilea ido pe ibana ai di do ikon pasahaton anak ni jolmai tu tangan ni halak pardosa jala parsila konoton jala mula mangulu mai bana di hari patoluhon jala diingot nasida matanai gabe mula manasida sian tanomani di bari tahun masa sudinai tu nasapulu sadai dohot tudongan na saluhutna si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus nang akana asing namandongani nasida paboa hosa tuaka apostel ira turi-turian do akahatai di rohana sida jala dang di hapor seai alai hehe ma si Petrus marlojong tu tanomani di pauduk madirina puli ma di ida peak aka saput-saput nai dungi muli maibana huhut longang dorohana marningot na masa disi ido sahatna
Selamat hari Paskah ma di hamu saluhna hamu kamang dota makenang. Molo masa di tonga-tonga ni hak Kristenon si anabak parjolo sahat tunuaeng ulaon di parmingguon na marningot haheheon ni Tuhata Yesus Kristus sian hamateani adong do tolu ipola ni jamita naikon halasonota naikon patogu haporseota naikon mandongani hita dina mangalaka hita di ngoluta siganupari na parjolo ima marningot hasisitong ni haheheon ni Yesus marningot sa dang patu-patu pasa dang padong-adokon alay marningot ido pesta parningotan di haheheon ni Tuhata Yesus imana parjolo na paduahon mangalapati mabuat dia ro pakorhon ni taingot nang hehe Yesus Kristus sian hamatean mangarimang-rimangi pamasukon tungoluta tu partodiota tu ate-ateta tu pakilalata alay na patuluhon mamereng tujulu songod dia do akan na porsea di haheheon nai mangun na parjolo ma hutaringoti satokin ima marningot hita di haheheon ni Tuhata Yesus di Lukas 24 na hujanakin adong walu fakta peristiwa data hasisitong ni haheheon ni Yesus na parjolo iba nunga magulang batu ni tanomani dang tutup nunga magulang ay batu na magulang totuarong kekuatan yang luar biasa besar napa gula kosa napa duaon ima dang disibe ibana hape disiyad do ibana di tanom napa tuluhon adong disi ulos saputna na tading lapatanna adong bukti-bukti na disiyad do ibana adokyan do pahian nai napa paton nima songon nanidok na adorang soborhat ibana tu Jerusalem lao Magdalani via dolorosai nunga sai di paingot ibana dido ibana tu akasesienna na hehe ma ibana di hari patuluhon asadang na di patu-patupa kasisianna ino ni carita taringot tua yayaonna alay nunga di dokyan di surirakon Yesusian nahehe maibana asa masuk tu sakap ni debata na boloni do haheheon ni Yesus na mangiuti ma songon nani idani sitidangi saksi mata nang lao tu udiani tanomani ima tolu paropuan dot akadongan ni paropuan ni na toktong manghiuton Yesus sian Galilea na macedao tu Judea inganan ni Yesus paujuk konulaon arok tulu ate akasi Maria nak kinida dua si Maria sada si Johanna omana
nasida naung dung madai hagugon ni Yesus. Pamalum nasida siyan persahiton. Pabali tod dinahodar siyan ngolu dohot pamatang nasida. O masih Maria na duay. Asa lam tabbaha porsyon nasida di Yesus si aladak kolan na pamalum nasida siya nakasahid do pabali kato dinahodar iya Yesus si alai ibana na hehe siyan amatean alai na parpudi ima nani do ni dua na marpahean marlinang-linang o masaksi mata siyan benua gijang dang siap portibionon ayado hamu tehe mamereng nasoni ro suru-suruan ni debata laho mando dang disibe na mengului Yesus ini. Jalan perpudi Roma Apostel Petrus mando halongangan do longang ibana ya do bui masa naung mate jala di tanoman na macai togu bui hehe na mate puasa mo kadongan macai perlu marningot dataon dihita halak Kristen Protestan di sude ruas ni HKBP di partikian nuangon puasa ikon diodol hot jamitaon nasitong do ibana he putih au katikiri estetiau mengajari doa di pada nebaru bahak dodong aku aka peneliti di Portibion na ginoranna aka ahli perjanjian baru dang sude aka ahli perjanjian baru imando sitong hehe Yesus arong dosada namando gabus doi nah hehe Yesus hatanya kasih sean doi unang perseham diototoi ham den songonon dido ai pas padok nahi tu hita lak bata na baruon na julu teh tiki di bajabiau dak danak moding mainokku uju 5 tahun au marumur dung mulak kami sian udean borngin nai tiki hudul hami jalan yang mudum ubengi hami ma adong hira suara di dapur hira adong nama jama udon lai batu si ada orang di si narono nakin kan ido irta soni ma ido ibana na songon na ipakilalaon na sida do na dida na hehe Yesus si sa sitong na daong ine mana jala omma ni do ni sada ahli sian Amerika dak pulau dok guarna na dipake akasia loha Kristenon mando dang sitong hehe dak pulau dok ise sia loha Kristenon ini ale termasuk ma aka ateis na soporsea dihagugoni dewata alani hamo kainang molorona sida tuho mandok manang roan non pahupum nang pistar situ tu nak sitong upum hehe Yesus ninna gotila te gotili mana hor na sala anggo na wapor sai sitong hasi sitong ni hahe ni Yesus molo dang sitong imana hehe marhua magai perdi tau ade akabuti perpudion ngamulai au marumur ono pulsa dan waeng na peposoi ber kamu ngau no pulsa do umur ate amang dewan nami no pulsa ada je mulai pikir-pikiri sokin naik pensiun mau duk sidong e porus
Setahun naik pensiun, dung pensiun, ya mungkin ilet di bata gajang umur 5-10 tahun nari. Onggo inang mando 10 tahun mau umur mando nate asau 80 ini mana tokan. Dung imoding mau. Itu kan? Ido ujung ning luku. Mate. Alaya lah Kristeno mandok, ong mulai hita masuk tu. Aha do pakorhon lapatan ni haheoni Yesus. Allah Kristeno kita mando dang hamate ni ujung ni namate. Yesus Kristus ido boha baju, buah sulung. Moloaka na poso na baru karejo gaji pertama. Ni haheo. Ni sude na porsea di ban. Daku boto sudut papigahon na mau naing nomor 10 no mau dibutar-butar. Molo amang lamhot nomor 10 si nomor ate manang 10 nom. 10 lalu. Nah sude nomor sadara sampai tu nomor 10 patate dang Kristen dome. Nomor 15 tu 10 lalu mak Kristen. Au nomor 10 aleo puku dak Kristen dome. Molo tung haris tepe bana datu bolo debi bana. Nah sida na soporsea di Kristusi dang hehe muse tuang uluan na manoktong. Alai hehe tu hamatean na manoktong. Ido bana semangat tau gay padita mate peawan non tongdo paheheon ni ise de bata pargugu na suatu dosa ni. Ise pahehe Yesus debata pargogo na suatu dosa nido pahehe ibana dang dung masa di sado portivion adorang so hehe Kristus hea adong di pahehe debata. Memang molo Yesus na mangula songon debata manang di pada narobi molo mangula de bata marhite panurirang na boido di pahehe nong mate alai mate muse ido kan alai Kristus Yesus di pahehe bana alai dang mate be mangulu rodi saleleng ni lilingna lahamu tu sado portibion suruk kamu banua toru nakok kamu tu banua gijang maroket danga dong jupangmu songon Kristus. Alani oma pangalapation nogbaga sate di jubileum ta sedarion 125 tahun. Nakin hujahado najinahani tim sejarah tahun sada walu onom sada do hehe jongjong hak Kristenon Batak 20 sada tahun dungi dang leleng dah 20 sada tahun dungi tahun sada walu 2 Roma nomensen sian selidung tulit tong ni huta langsung tu sosor tapuk dohot siguri-guri jala di tongos ma walu tahun dungi sahala guru namar goar Samuel Siregar. Adong gomarga Siregar juta tahun Samuel Siregar ima maloni de bata dang marga putar-putar di tongos alai Samuel Siregar di tongos tuamu asa beha asa dong di son punguan ni halak naromar minggu ay hari minggu do hari haheon ni jala di tahun sada sia-sia tuluma 42 halak terdiri tahun sada walu sia walu sada mah di peakon batu pertama nih gereja nah di Sokyan ate di Sokyan sada sia walu tolu dakola partodion dipikiri huriani Kristus di son iba jongjong SMA litong ni asa pistar anak ni hurion
So pistarnya mang lamoton nanti. Ay mo lo makataya mang lamoton di dewan. Siya dia gua pistarannya mang neraku tu. Hape isod do bana hape. Mamuka sekolah ming. Dungi pe sada sia walu. Mameakon batu ujahan. Ayakan naong mameakon batu ujahan ni gereja. Bagas itu tuh hapor siaun ni marbaga-baga do itu debata na ajar honon na do tu akayana konna hak Kristeno ni bahat do pe gereja na somar MBO martua mahamu nunga mar MBO ahmu sadia tahun dung tardidi di son ida mada sada walu sia tolu. Baru pesada sia-sia walu hampir lebih 100 tahun asamar meakon batu ujahan. Jala di tahun 2020 di sakapi hamu pa jongjong godung sekolah minggu nama Cayulion. Macayulion di rohani nang nakin di naneng masuk on gereja. Ala ni bagana di bagas. Ati, ala ni bagana, udok tibana inang guru sekolah minggu doni, waidoh ini mana tu. Memang oba bohian 2 ulaun, jubileu mameakon, membuka meresmikan godung sekolah minggu. Buasa bon sonon jongjong, hagugu munai, daong, hagugun ni debatado ina mangula, mari tengolu ni aka na porsea. Mari te ruas ni uriata di son. Boy jong di son sada godung sekolah minggu. Soni gorang lakin dak dana di son. Boy mana sidan non di son. Manada Yesus nau hehe. Pangalapation parjolo hudok nakinima. Hehe do hita muse. Buah sulung do Kristusi. Hita paheon na muse. Alani dangol hitanon. Anggok ku jamita mojo satokin ate. Bodo gumancang jamiton preses nami. Adok songonon ya. Arong dong aku nagabe Kristen sian Buddhisme sia Buddha. Rapami mar sekolah di sekolah tinggi teologi Syatar. Tahun sada sia walu sada sia walu pitu. Halak Cina ibadah. Ya memana mambe jamita sono tuau, jala jamita hono kumau. Robin inde mana? Lihatlah sejarah umat manusia pribadi per pribadi. Di bortian nidai nang namai mana parjulu. Dung 9 bulan, adong 8 bulan, adong 7 bulan, ade. Tubuh maibana, tu portibion, tu matangs. Dungi dak dana maibana. Masa dak dana, duk tubuh satu masa dak dana. Dos mahita songon kelinci ini mana. Mulu kelinci, ata-ata nadang arong kelinci ate. Arong domang? Dangarong kan kelinci. Nah, atau apa no merikat satu son, itu kan? Nah, itu kelinci. Alai ador sekelinci songon marmut doi mana marmut. Marmut pe dangarong apa nanti. Marmut kan di ada kadagi di lemangan. Macam masih gatung doi mana tu natorasna. Molodang di lehon natorasna mate doi bana. Dungi mulai main mana remaja lincah lari ke sana ke sini. Adong gope danahi nasoholan lincah alai super aktif. Nama holan jagaon dego. Om masada ne bana. Alai marsikola ma SMP SMA kuliah. Malo may mana adong nabinoto na adong kemampuan na
Adong guguna mangalului narikot di nguluon. Dakolan cukup makan. Alay boy satu namorajong kan itu songon huda maibana. Betul. Huda kekuatan yang luar biasa. Molo pesawat terbang di do berkekuatan 1000 kuda ini tuh kan. Kekuatan nih huda. Alai dungi mulai mantong songonna tabba umur tabba usia tulang-tulang niba huli-huli niba nga mulai gale nakininang kan ido mardala duitan non ido mardalan 1,5 kilometer aduh molo 1,5 kilometer bu ido mar mobil ne mana to alana tulang-tulakon nga mulai matuai ne mana apalagi hoy na nga te nga songonna botar ubukmu huli-huli pe mulai maol molo na beruon yo pahon suli akan duduk-dugi nuaeng dang be mulai maibana di gobar homa songonaha haluli nga duduk-dugi di lalimana nguluong molo urang do sinadongan na buat mau tuan ngene ana to ya kan songon haludi dungi pensiun may bana matua may bana dang migor modding mulai masula guguna marsahit may mana pihak may mana di puduman kan itu balo adong sinadongan na adong perawat marawat ibana alay molo adong ipar duke di mana mak dungi kan alay di ujung natong madang boy hola pihak may bana di puduman naon badi dok may bana songon panangga dang boy be bana lao moloro tamwe oras sinatokan oras dungi masa songon inokku tahun 2010 umurna 85 tahun dak pola marsahit bana ale nga habis guguna diimpus ngai tulak oras sosoni na mana Ubereng may nungo nga pia di lantai. May natongkan. Bay may to. Bay no kunik puti to ko. Batangyak ko ma. So dia tangyang onik. Batangyak ko ma. Mo atu si. U SMS masudi. Aka anggiku itoku. Naing martangya oda. Manayak ko mamaon. Do mau martangya nda. Ulu ito. Indah kan. Utangnya ko ma Tuhan hupasahan mainuk ko tuho romainang diusipon ati barong dosa na iya do beina do matangnya ko na sesa dosa na nanto kan arong gusto mo ni iro kan arong ko bedendam na nakpeneng mate iro kan utangnya ko ma hupasahan ma kan danggo 3 menit dung utangnya ko alang utang yakon hupasati bana tu Yesus Kristus na mangului na mangaramuti ibana muse satu hari sugut nang di na gabetano ibana pos itu turuana mate macai bahat dona tua-tua nama biar situ tu mate di sandok portibion ala dang porse ibana di Yesus Kristus namat jagai bana nang dinagabi orbuk bakena satu arisu odong namang baen porsea akau pumuna di huta tahun na dibarita hodo Yesus Kristus na hei na menjamin na porsea di bana na mangulu di bana rodi saliling dililing na nape mate pamatang jalau mangido Tuhamu songone purus ni uriat tahamu akamang do tamakenang tonahoni tupaupum ido hasurumata moloboy do ono ta hasurumata akana porsea di Yesus Kristus alana paduahon ima ikosukunota do hamu akamang do tamakenang ise napa hehe Yesusi sian hamateani isse de bata pargogo na suatu dosa ni na tuk pahehe na mate
Ima ibana nama kolongita si topa nasa nanon. Alani gari namate bui di pahehe mana. Balamma patawa kana porsia di bana menghadapi tantangan nadong di muluna. Upabua majoda tuhamu panidang yok. Taringot tu hina sitong ni hagugun ni debata. Napa hehe Yesus yang namatei jalaido natuk mangurupi hita. Di parngoluat tasikan upari, partani hita, peternak kita, pegawai hita, tentara hita, pengusaha hita, anggota dewan hita, tuk doi mana, patau hita, menghadapi tantangan. Songonon, pas satahun nasal, marjamitau di Piaraja Tarutu, dung parjamitau ni masa-masa sesuatu. Nah, ikon upabau tuam. Ima tikini pasahat tohonan haba di tahun. Purus ni huriata. Tu manang piga. Di jamitai. Topi na ujui. Huaso haheheon ni Yesus Kristus. Kamu kadongan tiki mengarani jamitau. Dang husuraton. Ahana hujamitahon di ujung ni jamitak. Dia mahudo di ujung ni jamitak. Songonon. Kan dung mamuka manguluon AKBP kami marutang do AKBP 144,7 miliar tu dana pensiun. Masa Covid macayotik pelean naro dang tuk kami manggarari. Saya martang yang Roma todi mando tuau di ujung ni jamitak kusongonon hudo amu kamang do tamak kainang marukil do hita sado AKBP ala marutang hita tudana pesiuta nasa igodang alai niku forsea do au di huaso haheheon ni Kristus Yesus i paluaon na do hita sian hagugutan on. Danggo satahun nunga pungu 112 miliar tepuk tangan jo tuiwana napa hehe Yesus doh do amangon amang lamhot amang wakil bupati do keluarga te mangalian tupak na tusi ay so tadayan mo namangon ale tung holong situ tu marohana tu AKBP hilen siapa pasu na jinalona tu si pungu 122 miliar ido hati dakon ay mono so porsea yane purusnya AKBP dang arongi pungui ale porsea ibana di huaso ni hahehe ni Yesus pungu nasai jalahu pertaruhkan dotong di bulan Oktober na nairoon porsea do AKBP na terbaik kita do patupa sentralisasi parhepengon asa sude akahuria boy dihobasi manang di dia peibana asa martubur ha porsea ni ruas ni huriata asa tarpasu-pasu ganup ruas ni huriata dang songo salelengon boy sada resort 10 pagaran na hola-hola sada paditana alai mamukka taun naro marpad di tabema alai sudema AKBP mampalajoy tiki Januari tahun nasalpui iparekeli doi purus muno sedia mubui bayaron ni manggarar 144 miliar alai mangula di debata kuaso ni debata luar biasa boi di lasoni don non abe ado bayanotan non sentralisasi ayak kasituanan non boyo diuduti dosa berjemaah te dosa berjemaah ima duk tabain pilihan di son sada pilihan tu pusat ninna alai saat kita tu bilu perubasan tagabung ate tagabung ate tagabung dungi nasama tu pusat ala rikodo di son nita kan dang nala lomor hamu
Hupa halus maju teh. Alai ditikina rodang sudia KBP mana sedia peta pebungi son 3% mata tongo si 3% sabing di sunai godang mata totopo ni. Asa molo adong pe sada pagaran di siantar ne pos-pos ibu tamu do sabulan pilihan 200.000 do. Tungi pe boy do tongo sota pelayan alana hurian asing nah dong dengan pendapatan na boy manongos. Marapok mami MPS di bulan Februari. Idok ma adong sidang kelompok di MPS Majelis Pekerja Sinode tah. Imana mengurupi porus di antara ni sino godang. Bulan pitu 2020 mah tabain porus nami tabonai inna kan. Asa taparade jo sude duk sino godang inna. HP molo duk 1 tahun atau rakso sino godang pemilihan nga kampanye besudi kan. Barang betikin no mangula tu. Unang ma niku. Langsung mata ula Januari. Iko persea do hita dihaguguni debata. Molo dang pungu rak manaok kita niku. Ati. Rak manaok kita molo dang pungu. Ale datung olo. Ruas ni huriai mamereng. Manaon aka parmahan ni Tuhan tahu. Burju-burju do ruas ni huriai. Om maha por sesada. Alala patuluh dah amo kamang do tamo kainang. Molo adong tantangan-tantangan di ngolum. Termasuk galesi tutuho hiragoan gogoho. Ala songonima padodoni ni aka tantangan ini di ngolum. Ingot Yesus Kristus naung dipahehe di batai. Ngon salinai hudok jodah ya doa pengalamanku songonon masa tsunami tahun 2004 di Banda Aceh. Au tikini mangula songon koordinator ni sada badan misi di Asia. Ikon lawa tu si. Usuku mainan ngatong ala ulang tahun ku sada Januari. Neng lawa tu dia mang tu Aceh niku. Ay satuk somulak ko no nina. Ay ba mahulong do ka. Daang pasoram. Lama tu si maragen na matay. Alay ala lawa tu si migor Roma dunia luar di telepon mau. Sian Inggris sia Jerman. Pabuah jo songon dia keadaan. Pabuah tong di atas Inggris di atas Jerman. Danggo saminggu dungi Roma bantuan sian luar negeri. Alai 2 bulan kemudian loja hiam mau dabah. Ngagale pamatakon. Alai ikut terus mangula mangurupiak ke korban tsunami. Iko lao do peau. Masuk mau tu bilut kamarku martangiang. Ai ngabis guguk ko mah. Martang yang mau Tuhan lehon magugu tambahan Tuhan di lehon ibana do 4 bulan kemudian karejo do piau alai di bulan nonom marsait moto au mau marsait istirahat do na istirahat do pamatakon marsait saminggu nah hudok amo kamang do tamakenang kuasa kebangkitan Yesus jangan ragukan. Molo songon na tutup pitu ni dalan ni ngulung-ngulung. Songon na maol parbinoto ani di persiajari ho. Asa boy ho lulus dengan bagus, masuk universitas. Songon na maol usahami di kembak koko. Songon na lammemet. Unang lupa ho di huaso ni debatan apa hehehon. Yesus. Jauh ikon idom kekuatan ni debata. Langsung ni ma amang lamho na de. Ay gudang go tantangan muna anggota dewan ni pamaju Indonesia na de. Nah gudangan kekuatan yang mencoba mencegah supaya Indonesia lebih baik, terus demokratis, terus menjadi satu, terus berkembang menjadi Indonesia yang maju tahun 2045. Banyak tantangan. Porus ni huriata mando tua mang do akarongan.
Huaso haheon ni Yesus jauh dongananda dohamu asa sudah hita ido tong na dihapor siai halak Kristen Batak adorang so tahun 2010 ana masa adorang so 2010 pogos situ tudo tapanuli rayau itu kan masuk tu peta kemiskinan. Alai di partodi de batama hita ruas ni HKBP gumodangan dong di Tapanuli Rayaon termasuk di Samosir tapi lima Joko Widodo gabe presiden hampir 100% kita kan dungi Roma ibana membangun hutan tahu asugari lonok kita dak porsea ita pesimistis kita dang masa mamuka 2010 mulai mahehe hutatau hehe hutatau alani amang akasitua nami molo didaho amang ruas tai songon na gale-gale songon na sorobe ak amai mar minggu dak persea be di huaso ni debata paingon na sida di huaso ni Kristus songon ni manang dong aku badita do preses na nyulo ni preses di distrik Humbang habis saranon sudah ruas ni Huriata ikon maju tolu tahun nai presiden ta manguluhon mangurupi kita unang lalap kita harus bangun dengan siap berpari wisata martamu edenggan daido arong gano mando songonon partemen ala bata na julu bagus siat do molorobat dita tori sehat do manuk kan ido ale horowa moloro padita do moloro tulangna asa lau mula tong itang yakut tulangna kan ale molo nasing ro itu tu do pitu di era pariwisata dang boisoni ikon raja do tabereng aka wisatawan naro tu tahun na minum kopi di lapot tai marsiajar hitam bohamam bain narsida makilala atung halak Kristen do napuna lapo ai so hudul lebih ba ngai do hor samang silakan duduk amang kan itu tuh hor samang ada be tak duduk amang ngasoni bain apa salelengo kami iba sobu iba ngol-ngolan dukpe habis inong tabujo dukpe nido asa ro HP bohai ta martamue ikolobis ya ni pas mangan ni bana aho sita bawa kono ku among do inong ito lae taburi lalamu molo hurak tabuna pabua ba sao pature terus muni jala tanot taon tanon nanapuon ikon taula denggan aula surah kuate ngadi bahan food estate di Pollu ngade di Pollu jala di bahan si penelitian untuk memajukan hutan tahun alani hapor siau tai mata pakai lau mangdupi nggak habis bego kuah emang ulos itu piano nggak boleh be takas parjolo fakta sejarah sitong do hehe Yesus padua pakorhonna ingot hagugon ni debatai napa hehe Yesus si songo dia petantangan di ngolum mololao tu hauma songo na pogos tanomi nape pogos tanomi moloi pangido ho tu debata pasu onna do ula nani ula ni tangan ni panen ni haumampe denggan ima wasoni debata margugu mate apalagi jubileum sadarion 125 tahun labatanna holong situ tudo rohani debata tuhamu alani tonahon tu dirim nang tu akka yana komu nang paupum asa hot maniop Yesus Kristus naung mga leon hanguluan na manoktong hidi hita dohot na toktong rade mangurupi hita di natadopi tantangan gariada buas mga leon pasu-pasuna tu hita halak Kristen bata
Amin martai mata. Mau lihat mali Tuhan di hatam. Taringot tu haheheon ni anak mi. Sitong do ibana hehe. Huasom do napa hehe ibana. Jalalani ali Tuhan hami piakana porsea di haheheon nai. Ikon lam porsea hami Tuhan di huaso hagugumi. Di pardalanan ningulu nami, di ulaon nami. Di namandungdung sita-sita nami, hami aka anak dok burum tarlumbubi ruas parhaladu ni HKBP nadisonon ima sibutuon nunga di pajong joko huriam marhite aka pangulam lubi 100 tahun nasal tibu oleh Tuhan terdiri 42 halak na porsea di son jala kapop paran nasida mangi huton nasida Tuhan ala tung taruli situ tu dohame martua dohame nungaho marite Yesus Kristus gabi Tuhan nami ala nia le amang na basa marsangak maho mo liate madi pasu-pasum na sundinggani imaroha na sonangi doat akan dari kot di ngolu ni ruas ni huriam mamu kadung di jakoko nasida najolo di abad pasaplusiahon di nama mulus abad pa 20-on jaladina pajongjong gedung sekolah mingguon gedung serbagunaon asabuy ali Tuhan udut tonon nami hapor seaon nasi tongi tuaka dana sekolah minggu di huriaon asabu yali Tuhan uduti hami maka posiho dina hudung duk kami akasita-sita nami di hari-hari naning roon alani Tuhan Roma ho marhiti todi probadiai manggohi roha pikiran ate-ate nang pakilalan ni suri ruas ni huriam na dong dia kabibi si butuan non asa dina mula nasida non tu bagas nasida be dina borhat nasida musa di mingguon mangula-ulon nasida tung homa tok-tong dihaposi nasida jala mangula mau nang di hari-hari na neng roon di ngulu ni ruas ni huriam songon naung di patuduoko mangula ho Tuhan mamuka 125 tahun nasal gabi bahat ruas ni huriam di HKBP si butuanon nabor hat sianon naung tar pasu-pasu gabi pasu-pasu nang di akana di umaliang nasida ngoliate madiho homarap dot hami di namarlas ni roh amen non pasu-pasu masudi keluarga nang poparan ni keluarga ni akana posom nang mangula di son salilingon jala parari matong akapangula na burju na manguduti ulaw nasida di hari-hari na neng roon laos ho matong nama masu-masu genuk ruas ni huriam namar sob batu di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin.